Vaqıt şerifleriñiz mubarek olsun, sayğılı seyirciler! Selâm aleyküm! Tek arzum Vatan programmamızğa hoş keldiñiz! Nuredin bey, keliñiz, bugünki misafirimizni da halqımızğa tanıştırayıq. Bugünki misafirimiz, köy hocalığı işlerinde Ukrainada nam qazanğan erbap, Qırım Birligi teşkilâtınıñ qurucısı Seytümer Nimetullayev beyefendi. Hoş keldiñiz! Hoş keldiñiz! Selâm aleyküm! Seytümer bey, Qırımımızda da bahar çoq güzel ola, ya? Evet. Evet. Baharnı Qırımda yaşa, aslında. Bizim Vatan olüğan soñ epimiz onı Pek körmek dülber kerek. Vatanımız var, ebet, Evet, evet. Vatanımız o qadar güzel ki, aslında Vatanımıza Her fesil yaraşa da bahar bir apayrı. Evet, hayırlı bahar olsun cümlemize, hayırlı yıllarımız, inşallah bereketli yaz olsun, yıllar olsun, fesiller olsun. Amin, ya Rabbim. Amin, cümlemize. Seytumer Nimetullayev belli qırımtatar cemaat erbabı, Qırım birligi regional cemaat teşkilâtınıñ reisi. Qırım birligi cemaat teşkilâtı 2014-nci senesi meydanğa keldi ve özüniñ etrafında on eki biñden ziyade adamnı topladı. Teşkilâtnıñ bölükleri Qırımnıñ bir qaç şeerinde çalışmaqta. Ve halqımıznıñ çeşit türlü problemlerini çezmege tırışa. Maddiy yardımdan ğayrı, uquq konsultatsiyalarını bere, reabilitatsiya boyunca suallernen oğraşa ve çeşit tedbirlerni teşkil ete. Olardan Qurban, Uraza, Hıdırlez bayramları, belli erbaplarımız ile körüşüvler, yubileylerniñ ötkerilmesi ve ilâhre. Teşkilât Rusiye Federatsiyasınıñ bütün qurulışları ile faal şekilde çalışmaqta, çeşit türlü yerli ve halqara konferentsiyalarında iştirak ete. Yardım etmek, ömrüniñ eñ müim vazifelerinden biri dep saya Seytumer Nimetullayev ve bu saadaki irişmeleri pek qıymetli, halqımıznıñ inkişafına qoşqan issesi ise pek büyüktir. Setmer ağa, keliñiz, özüñizniñ aileñiznen, ana-babañıznen tanıştırıñız bizim seyircilerimizniñ. Tamırlarıñız nereden, Qırımda qanda doğdıñız, doğuldı ana-babañız? E, bugün anadan başlayım. Ana eñ yaqın, babanen ikisi de bir olsa da. Büyük Özenbaşlı anam. A, babam Ğavrlı. Olar Kuybışev rayonınıñ köyündenler. Albat. Da, andanlar. Anam sürgün oldı Cambay, Samarkand oblastı. A, babam o vaqıt bizler sürülgende Germaniyada da nede edi, plende diycem, 42-nci senesi Qırımdan alıp kittiler da. Soñ olarnıñ cenkniñ soñunda Amerika askerleri qurtardılar. Episini toplap, bayağı qırımtatarları da bar edi, balalar. Dediler, eger isteseñiz Amerikağa kitesiz, Sovet ükümatına kitseñiz, işiñiz yahşı olmaycaq, dep aytıldı. No, babam Vatanğa kitem, ana-babasını sağınıp netip, kelip, olarnıñ granitsadan episiniñ urbalarını boşattırıp, nettirip, Tulağa trudarmiya ketirdiler. Trudarmiyada bir afta keçemi, üç kün keçemi, baqsa babası da anda. Qarbabam. Anda körüştiler. Körüşeler, Baba, oğul körüşeler orada. Da, o bek ne şey. Soñ qarbabam ayta, balam, dey, endi Qırımda bizim milletimiz yoq. Episi Uzbekistanda. Sürgün etilgenini haber babasından eşitedi. Da, qarbabam ayta oğa. O dey, ya nasıl olsun? O dey, sen yaşsıñ, mavı közlüsiñ, ruslarğa benziysiñ dep, babam vagonlarğa oturıp, Kömürnen qarışıp, netip, Özbekistanğa kelip çıqıp, öyle qorandasını tapa. He, oradan kite yani? E, qaça. Qaça, a. Qaça, andan qaçıp, Özbekistanğa kelgen soñunda anda bir yerge, mında Sovet ükümeti yoq olğance, babam bir yerde aytmay edi Germaniyada olğanını, netkenini o vaqıt. O bek ne edi. A öyle bizim qorandamıznıñ nesi. A anamnıñ babası 42-nci senesi Armeniya SSR, stantsiya Azı, gospitalde vefat ete. Da, anda atıla, netile. A öyle biz tolko mına er qorandan alsam, Özüniñ bir ağırlıq tarihı körmegen bar, tarihı ebet, bar, e. ebet. Ana-babañız nasıl körüşip qoranta quralar? A olar hlampunktda çalışalar, Canbayda. Hlampunktda bir-birini körüşip, 48-nci senesi evleneler. Soñ tatam ola 49-ncı senesi, 52-de men yaratılam. A, öyle qorantadan kittik işte. Siz özüñizni Canbayda tanıdıñız, aileñiznen Canbayda oldıñız, ya? Sevgili dostlar, men bunı demek isteyim, şimdi, elbette ki, mektep, universitet böyle, amma bunı da söyleyim, Seytümer bey her zaman özüni, men onı bilem, şoför olaraq kördi, şoför olmaq istedi, aydavcı olmaq istedi yani. Amma ona nasıl keldi, Mektep ve böyle tasil vaqtıñızdan bir tanısaq sizi. Ekinci sınıfta edim, üçünci, onı yahşı bilmeyim. Bazar ertesi er kün aqşam saat beştemi, altıda tatar türküleri yaza ediler. Anam o priyomçikniñ yanında oturıp, balalarım, kelin, kelin, diñleñiz. Diñley edik. Er afta onı diñlep, i toqtamay er vaqıt ayta edi, Özenbaşnıñ dülber olğan yerlerin. Vatannı añlata edi. Tarifley edi sizlerge, balalar. Tarifley edi, eki kere evleri yanğanın, anda Sevastopolden kirip bombit etkenler de çoq. Özenbaşı bütün yandı da. Özenbaşı yandı, yaqmışlar. Onı ayta edi, babam ayta edi, Germaniyağa sürülgen, Qırımda yürgenlerin. E o bizim yüregimizde, no, bizim evde temiz tatar tilinde laf etile edi. İşte laf etişiñizden belli siziñ, temel var sizde, temel. Rus mektebine barsaq da tatarca laf ete edik epimiz. Evde ölen adet bar edi. Episinde öyle adet edi o yıllar, men öyle körem. Ebet, ebet. Mektepte men oquğanda netkende er vaqıt, nasıl aytayım sizge. Tatar balalar çoq edimi mektep sınıfdaşlarıñız? Çoq edi, tatar tili çoq edi balalar. Evet. Er, episi bar edi, koreysi de, çufutı da, ermeni de, uzbeki de, Uzbekistanda öyle edi, 31 bala oquy edik biz. Nu, altmış yedinci senesi bizler köçemiz Arhiposipivka degen yerge, Novorossiyskiden bu yaqta. Altıncı sentâbrde a o Podgornıñ Georgiadzeniñ ukazı çıqa. Anam, babam, bütün qırımtatarları toplaşıp, dare çalıp, quvanıç bar. Keleler mında, Bağçasarayğa kelse, dokumentlerini babam körsetse, kelin mında, işke alarıq deyler. Evin satıp, tez-tez köçip kelsek, İşke almaylar. Ev alamız, kira beremiz, aqşam qaytaralar. Ekinci kün kira beremiz, saba qaytaralar. KGB artımızdan yüre. Bayağı tatar bar edi. Er kün raykom yanında toplaşamız, on beş, 20, 30 qoranda tatarlar. Bir ay qadar biz greklerniñ evinde oturdıq. Soñ ruslarnıñ evinde oturdıq. Soñ anamnen babam Özenbaşqa bizni taşlap, anda da eki afta oturdıq. Plotnikova Klavdiyanıñ evinde. Noyabr ayında, üçünci noyabrde bizni yüklep köçürdiler, Novoalekseyevka barıp taşladılar. Sekizinci sınıfta biz uje köçken soñ mında, üçünci noyabrde men mektepke baracaq olsam, uje mektepke almadılar. Traktoristnen kombaynörğa barıp, remeslennoye uçilişçe dediler, anda oqudım, onı biterdim. Femi Mustafayevnen oqudıq bizler. Yırcı bar ja. Ehe, Ukrainada nam qazanğan yırcı. O bizden soñ köçip keldiler. Men altıncı gruppada edim, o onuncı gruppada, bilgenlerge aytam. İ er vaqıt ayta edim, bu bizim halqımız, birinci olmaq kerekmiz, er yerde ne qadar çoq işte olsaq dep. No, yüregimde şoförlıq edi, çünki o yılları Ne içün başqa şoförlıq iş bermey ediler. Yoq, men bilem, O sebepten. O sebepten, başqa iş bermey ediler. Eñ bek ziyade bekim prorab bir ufaq stroykada. Soñ medsestra ala ediler, a böyle iş berilmey edi. İ men er vaqıt yüregimde tuta edim, men ep bir birinci olarım, körersiz dep, menim üstümden külgen soylar da bar edi. Arzuñız bar edi. Arzum bar edi er vaqıt. Ya da mesele, mına, bir maşina ozıp kitse, mende de öyle Volga olsun dep, artından dua oquy edim. Ay, maşallah. Sekseninci senesi aldım, yap-yañı soyum. Bunı halq episi bile. 28 yaşında edim men, birinci Volga alğanda. Evet. Şimdi burasını aytmaq isteyim de, siz bir suhbetimizde dediñiz ki, anam, babam Qırıma misafirlige keldiler de, ve anam Qırımnı körip ayrılamay qaldı ve ille köçip keldi. Nasıl, orasını añlattıñız da. Nasıl Ve anam er kün dua oqup netti, biz Qırımğa köçip kelip, soñ 67-nci senesi biz yañı Moskviç aldıq, Leningraddan ketirdik. Anam bizni yüklep bütün birinci Alupkağa bardıq. Resimlerini körgen edim men, Amet-Han Sultannıñ pamятnikinen, onı körsetti bizge. Andan aylanıp Sevastop, Aqyarğa keldik. Aqyardan endi balam dedi, yür Özenbaşqa barayıq. Sören stantsiyasına kirdik. Cenk, anda da biz oturdıq bir aftamı, eki afta. Oturğan Umaruşkeniñ evine kirip, konfet, peçenye, meçenye berip, anam hayırladı, netti. Biz mına Ukrainada oturamız dep tanıştırdı. Kene Özenbaşqa bardım. No, Özenbaşnı endi yahşı tanıy edim. Men anda aftalarnen otura edim. No, men bilgenime köre, bizim millet Allanıñ qudretinen eñ dünyanıñ yahşı yerinde yaşaymız. Onıñ içün biz onı sevip netip bir olsaq oqumaq kerek, devlet işlerine, eñ büyük işlerge barıp çıqıp zengin olmaq kerek bizim halqqa i ögge kitmek kerekmiz, başqa yolumız yoq. Evet. Tilni gosudarstvenniy zakonnen aldım Novoalekseyevkada, birinci men. Ekinci yerde olğan şey yoq böyle şey. Qırımtatar tili resmiy bir til şeyine Novoalekseyevkada keçti, öyle mi? Birinci, da, birinci men onı keçirdim, da. Onıñ içün milletke areket etip, er vaqıt on dörtünci senesi böyle olğan soñ, men dedim, Vatanğa barayım. Onuncu martta meni işten boşattılar. Boşatılğan soñ, deyim, mında üç balam mında, Aqmescitte, bütün Vatanım mında, halqım mında, elimden bir şey kelse, netse dep. Bunda hızmet eteyim diye. Hızmet eteyim dep, pensiyağa da çıqqan soñ, mına endi bugün, Allağa şükür, yedi yıldan beri mında oturam. Hayırlı olsun. Burada bir şey soracağım. Anda yaşayan vaqtıñızda çeşit milletler var edi. Da. Siz rayon başlığı bile olduñız. Milletler size nasıl munasebette ediler? Çeşit milletler. No, mında yaqında barıp sorağan adamlar da bar. Episi aytalar, şo biz Setmer ağanı bekleymiz. Onıñ vaqtında biz özümüzni bek yahşı duyar Yani siz edik dep. bütün milletlere Bütün milletler. adaletli davrandıñız. Hızmet ettiniz. Hızmet ettik. Ay, maşallah. İşte bizim halqımıza da bu yaraşır. Da, soñ Bu men yaraşır. ömürimde kolhoz reisi olıp, Seytumer Nuridinç, nam tserkov nado, mı molitsa hotim dep, olarğa kilse de yapıp berdim. Özüm aqçımdan. Özüñizin esabıñızdan? Özümizin. Bütün özümiz. Soñ Novoalekseevkada olğan camini, onı da men qurdım. Belâl ağa rametli bar edi, o halq bile episini. Evet, evet. Pek güzel. Çoq sağ oluñız. Aziz dostlar, men burada diqqatıñızı çekmek isteyim. Neye? Bir Qırım evlâdı, Qırımın yanında çeşit milletlerin içinde, işte, rayon başlığı da ola, kolhoz başlığı da ola, hem özü, işte, köy hocalığı işlerini alıp vara ve hepsi ondan razı. Amma vaqıt kele ki, Vatana kelmek kerek endi. Çünki Vatanıñ yanında yaşayıp, sebepleri bar, ne içün anda yaşadığını bilemiz, işte Vatana köçe. Bütün faaliyetleri burada devam etmek ve burada inkişaf etmek, yaşamaq, yaşatmaq. Setmer ağa, keliñiz bu Qırımğa köçüv vaqıtlarıñız, Qırım faaliyeti, nasıl yaşayış qurmaq Qırımda, teşkilât başlığı oldıñız. Bu aslı da teşkilâtnıñ ğayesi nedir? Bu birincide biz bu tüşünip oturğanda deyim, bizim milletimiz bir sayta oqumağa barman, İşke kirişmen, bizim milletimiz böyle de biz azmız. Biz teşkilâtnı qurıp, birinci gostinitsa Russkiy dramteatr dep, biñden ziyade milletni toplap, men ayttım, şto bizim milletimiz, bala-çağamız bugün oqumaq kerekler, devlet içinde olmaq kerekler, generallar olmaq kerek. Eger biz öyle olmasaq, zengin olmasaq, biz çetke çekilip qalacamız dep, o vaqıt, on dörtünci senesi men öyle tüşünedim. A bugün tüşüngenim, men on dörtünci senesi bunı aytqanda, 12 yaşında balalar bugün 20 yaşında oldılar. Eger olar oqumağa barmasa ediler, devlet işine kirişmese ediler, bizim milletimiz qayda olacamız biz? Çünki bizler oqup, çalışıp, areket etsek, Alla da yardımcı ola er vaqıt. Birinci, küncülik degen şey olmamaq kerek. Tırışmaq kerek. Tırışqan adamğa Allahnıñ qudretinen er şey ola. Men öyle yaşadım, nettim. Saba turğan sayın bilgen duamı, aqşam bilgen duamı çalışıp, netip, bu işkece keldim. Sekizinci sınıf biterip, soñ institut biterdik degen dayın. Rayon başı oldıq. Eger bu olmasa edi, men bugün oblast başı da bekim olur edim. Öyle işte. Şimdi Qırım Birligi teşkilâtı Bunı, böyle Qırım birligi, bu fikir qaydan keldi? Biz onı tüşünip, netip, Nardile hanım bar, o Qırım birligi olsun dedi. Öyle Qırım birligi biz oñı qoydıq. İ men, biz bugünge, bugüngece bek çoq bizim milletke yardım etemiz. Bizim yuristimiz bedava bütün nelerini bere, qaç tane sud nelerini yuttıq. Kelgen adamlarğa yoq demeymiz. Hızmet etesiz. Da, bedava etemiz onı, bugüngece. Soñ bizim ofisimiz bar edi Canköyde, Bağçasarayda, Aqmescitte, Sovetskiyde, er yerde biz elimizden kelgeni halqqa areket etip ettik, da, özümizniñ paramızdan. Ne devletten, ne bir adamdan biz bir kapik alğanımız yoq, bergen soyu da yoq, çıqmadı, Allağa şükür. Bugün berip de, baq, bu bizden para qazana degen soyu da ola bizim halqta. Nu, a öyle bugünde bugün eger çaresi olsa, milletçün er vaqıt men yardım etem. Özümizniñ tilimizde men ruslarnıñ içinde otursam da, on beşinci yaşqace, bugüngece unutmadıq. Menden büyük kelgen qırım tatarları istese on dane rus otursın, men tatar tilinde laf etedim. Özüniñ ana Men eñ yaşlı tilinizde olğan soyundan subetleşiz. tolko rus tilinen, çünki episi añlamaq kerek. A öyle Episi añ- politikanen Evet, kete edim, da. evet. Работаю уже не первый год э, под руководством нашего учредителя Неметулаева Сейтумера Нуридиновича. А, что бы хотела о нем сказать? Что руководитель очень грамотный, и самое главное, что я ценю в человеке, он очень тактичный. Тактичный с подчиненными, тактичный со своими коллегами и тактичный с нашими арендаторами. Мы очень благодарны за его отношение к нам, благодарны ему как нашему работодателю, который не обижает нас. О нем можно говорить не только как о руководителе хорошем, но и как об организаторе и отзывчивом человеке э, в отношении того, что приходят очень много сейчас людей с просьбами, со своими проблемами. И та общественная организация, в которой самое активное участие Крым-Берлинги, э, она действительно оказывает большую помощь в вопросах, ну, вот, успокоить человека, помочь ему, моральное удовлетворение получают все, кто, кого я здесь не знаю, с кем, кто здесь не приходил. Я по, по долгу своей деятельности много работал э, с мусульманами, очень много. Э, был долго в республиках Средней Азии, около 11 лет. Вот, имел возможность общаться. Такого прекрасного татарина, как у нас является Неметулаев, честно, таких, таких мало. Seytümür Bey, siz e, hem hayat tecrübeniz, hem iş, hem iş adamı olarak da, bir tek teşkilat adamı değil, sizin bir fikrinizi bilmek isteyeyim, bir tavsiyeniz de olmuş olur da. Kırım'daki şimdi bizim gençlerimizi, halkımızı nasıl köresiniz? Ve Kırım'da biz daha da biraz evvel, evvel dediğiniz gibi inkişafımızın en güzel derecede olması için bizler nasıl yollar seçmek gerekmiş, nasıl hareket etmek gerekmiş? Böyle bir Birincide, ana-babadan sen doğıp da qırımtatar olğanıñ bir vaqıt unutmaq olmaz. İ areket etmek kerek. A men bayağı yaştam endi, Uzbekistanda bilem, bizler uzbeklerden de ziyade yahşı yaşamağa başladıq. Soñ bugün men mında on dörtünci senesinden bugüngece bek areket etip baqam, milletimiz Para taraftan yahşı, dembeleşmegen soyu episi yahşı yaşamağa başladı. Çalışqan soyu. Çalışqan soyu. Birer, ekişer, üçer maşinaları bar, kafeleri bar, neleri bar. No, milletni unutmağa olmaz. Milletke çaresi olsa, er vaqıt baştaqlardan yardım etip, netip, devlet işlerine tırışmaq kerek. E, bugün yaşlarnı diñleyim, a, ço Setmir ağa, anda on eki, on beş biñ aylıqtan ziyade bermeyler. Bugün bermeyler, eki kün. Sen üç, dört, beş yıldan soñ devlet adamı olacasıñ. Milletke seniñ faydañ tiyecek. Sen millet işi çezecesiñ. Eger tok oturıp pomidor saçıp, taksi etip ya da kafede çalışsañ, bizim millet ögge kitmeycek, añlaysızmı? Men er vaqıt onı aytam. I Tırışmaq kerek, ögge kitmek. İlim ve bilimi çoq almaq kerekmiz Çoq almaq deysiñiz kerek. ve Bizler onı da. azmız, bizler bugün eger öyle etmesek, bizler soñ çette qalacamız. Bugün böyle de Devletke mına kim işçise, bugün bizim rayon başları tatarlar olmaq kerek, vitse-premyerlerimiz olmaq kerek, tırışmaq kerek. Onıñ içün tırışıp, zenaatı yahşı olğan adamnı olar özleri yarın çağırıp qoyarlar. Sen bu işte olmaq kereksiñ, sen mında kereksiñ dep. Bütün qısmet, yaşayış, ebet, paran olmasa, o da bek yaramay. Znaçit, qorandan baban yardım etmek kerek, sen iş köterilgence ya da arqardaşıñ başqa işte olmaq kerek. Men çalışmañ, parası olun demeyim. Zengin milletniñ zengin politikası da, zengin işi ola. Onıñ içün episine yardımcı yaşlar, eger meni diñleseñiz, devlet işinde çalışmaq kereksiz. Devlet adamı başqa ola. Devlet işinden kelgen adamnıñ fikri de başqa ola. Yaşayış da başqa ola. Çünki bizler bir-birimizni alıp kitmesek, mektep balaları bu institut balalarınen, institutta devlet adamı, devlet balaları institutqa yardım etmek kerek. Kelsinler bizge, er şeyni ögretir. Evet. Amma deysiñiz ki, bu zincirleme böyle bir bizim hayatımız olması kerek. Bizim zincirli medresemiz de bar, ondan çezilgen şey yoq, onı bilmek kerek. Doğru, doğru, baqıñız, e, boşuna degil. Kerçekten de halqın arasında böyle zincirleme, bir-birine örnek olmaq, bir-birinden ders almaq, bir-birini yeteklemek, ögge çekmek. Ya, Seytümer beyniñ dedigi kibi, Elvira hanım, yani qırımtatar, ma, men qırımtatarım diyen, menim Vatanım Qırım diyen, Qırımda güzelliklerin her vaqıt ögünde olmaq kerek, güzelliklerde yarışmaq kerek. Eñ yuqarı seviyelerge köterilmek kerekmiz. Bilimde, ilimde yarışmaq kerek, her sahada. Seytümer ağa, programmamız soñuna kele. Siz halqımızğa, yaşlarımızğa bir tavsiyeñiz, tilekleriñiz olsa, buyurıñız, aytıñız. Birinci tilegim bütün milletke, küncülik degen şeyni çetke alıñ. Milletnen bir olıp, elinizden ne qadar kelse yardım etip, daje yahşı söz, bir sual aytsañız, o da bek balaban şey. Onıñ içün men öyle de ömürimni yaşadım, o yolnen de kitem, em kitecemiz. Episine onı aytam. Bunı yapmaq kerek. Küncülik yoq. Amin, ya Rabbim. Bugünden başlap. Birlik olmaq kerek. Birlik, da. Birliksiz olmasaq, biz bugün tatar da olmaz edik. Çoq sağ oluñız. Çoq teşekkürler. Sayğılı seyirciler, programmamız soñuna yetti. Kelecek aftaace sağlıqnen qalıñız. Aziz dostlar, siznen sağlıqlaşmazdan evel bunı demek isteyim ki, böyle bir Orta Asiyalardan, Türk dünyasından böyle bir bir hatırlaycaq olsaq, uluğ Alişer Navainiñ bir sözü var edi, Odami erseñ demegil odami, aniki yoq halq ğamidin ğami. Yani halq içün, millet içün qayğırmasañ, özüñi adam sayma, demek manasında dey. Ne zaman ki halq içün, millet içün qayğırırsıñ, oların derdi ile dertlenirsiñ, işte o zaman adam, insansıñ demek manasındadır. İşte hepimize öyle olmaq nasip etsin. Bir tek kendimizi ya bir tek öz ailemizi degil de, biz degenlerden olayıq, halqımız, Vatanımız degenlerden olayıq, o zaman elbette ki bütün insaniyete de faydalı insanlar olurıq. Seytimer bey, size halqımızın adından, tüm kanalımız adından geldiğiniz içün, biznen böyle fikirlerinizi paylaştığınız içün, hızmetiñiz içün çoqtan-çoq teşekkürler deyik. Sağ oluñız, var oluñız deyik. Sağ oluñız. Sizge de Millet kanalın bütün milletimiz baqsın. Netsin, bek yahşı işler alıp barasız, çoq sağ oluñ. Sağ oluñız, teşekkürler. Amin, ya Rabbi. Sağlıqnen qalıñız. Çoq güzel, sağlıqnen qalıñız.